Bun k'ayin, Gonzalo. Pax to. Tumin xke tiyah. Bei de Fossilien loss mer do. Die Königin brauch ich net. Un Cubite. Do nei. Do hammer des Obsidian. Möcht ich des eischmelzen. Halt, wart emol. E paar Ziegel hammer noch. Ich glaab, do kann ich mer die Taucherei sporen. Do nei in den Tümpel. Pass uff, meine Eisenbahn. Muss ich die dabei haben? Wahrscheinlich net, oder? Der Potion Maker. Allerdings muss ich so en Villager erst mol finden. Wo schmeiß ich den hin? Hat der Maschinen? Ja, Mann, ich find's wieder. Du, so mol, hab ich en Teppich gehabt. Kann ma aus dem Teppich Treppen mache? Teppich, do erinnert. Und Teppich? Nein. Hab ich jetzt schwören können, es gibt Treppen mit em Teppich druff. Die schauen e bissel schön aus. Für mein Vorhaben. Old Wood Wall, hab ich den noch? Gehn do Treppen außer? Do schon, gell? Ja, möcht dunkle Treppen haben, des is die Frage. Ich nimm se mol mit, gell? Aber en Teppich, den loss ma do. Bladel genauso. Weil Magnetite brauch ich eh net. Also die Kiste, die reißt bloß schön, was ich schon hab. Mold. Los, is aa do. Und Erde, ich hab so viel Erde dabei. Bitte ernst? War Erde des letzte Mal noch Mangelware, kann des sei? Unplanned Bomb. Na gut. Die bewirkt genau das Gegenteil von hier do. Exotic Wood Wall. Forbidden Wood Wall. Un die geben die Farb. Möcht ich ausprobieren. Ich glaab, dass der gut ausschaut. Un, was sagst? Als Boden? Ich glaab, als Boden geht er, oder? Je nachdem. Möcht ich den dabei haben? Ja gut, lass ma do. Zum Ausprobieren. Ja, bitte, was wollt ich noch? Wie schaut do aus? Was wird denn do erinnert? Stone Boots, Arm Guards, Tunic. Aha. Wenn ich die mach, dann krieg ich die Belohnung. Der heilige Roxarock, hab ich den? Obsidian freigeschalten. Respekt. Pass auf, du Leiter. So zufrieden, was krieg ich denn? 100 Cubite, super. Electro Cycle Legs. Natürlich. Geil, G. Der Krempel aus Obsidian. Ja gut, dafür brauch ich en Rainbow zum Schlachten. Meine Rüstung schmeiß ich nicht. Ich mein, die brauch ich nimmer. Diamantschwert, hab ich noch eins? Aber ich glaub, das hab ich gefunden, oder? Am Ende der Welt. Okay, boah, mit der Zombie reißt mich um, oder? Jetzt sind wir die Wendwaffe. Und Holdrio. Der Adler ist gelandet. Im Bunker. Oh, da wollt ich auch noch was bauen, gell? Scheiße. Da müssen wir noch was ausgraben, ha? Jetzt weg unten schon, oder? Der ist rausgekommen. Aha, seht das? Als hätt ich nicht geahnt. Und da um mich zu, oh Gott, trau ich mich gar nicht. Mach en tiefer. Ja gut, geht doch. Die werden wir dann verbinden. Villeicht basteln die do in Gorten eine, ha? Un vorn dra e Fensterscheibe. Aber dort im Bunker, do waren die Ziegel gefragt. Ja gut, über 200. Die klangen für die Reih. Hey, was nimmer. Okay, Mona. Die werden stehen vom Bunker. Aber die do drum geht, die muss ich außergraben. Also ich hätt ja ganz gern ein schräges Dach. Wie bei einem Haus. Aber wie loss ich die verlaufen? Mehr do mit zu? Mit den Streben do oben? Oder die Streben do oben? Also die Dachbalken. Aber ich sag mal, wenn ich do reikomm, eher do oben, oder? Wenn die links und rechts oben laufen, glaub ich, is es geschickter. Du, sag mal, wie schaut's denn aus? Krieg ich do Schrägen außer? Jawohl. Denn wenn mer das do e bissel anders machen. Für den Eingang. Ja, der Plan gut. So werd das schöner, gell? Aber dann noch die Kanten do. Du, so mit die Ecken. Krieg ich do ein Eckerl? Oh Scheiße, wie dreh dich? Also ich sag, ich brauch die anderen, ich Depp. Die innere Ecke. Ich glaub, die passt besser. Zeigt aber so glitzert. Ich glaub, das macht besser als Eingang. Hebt e bissel ab, gell? Weil wenn ich des so loss, dann wird des langweilig. Ich mein, bloß emol genug, oder? Etwas Verzierung muss des sein. Aber zieht ma des dann unter die Decken eini? Wenn die dann schräg uffie lauft. Do schräg uffie. Und von do rum schräg uffie. Da misst ja theoretisch in der Mitte ein doppelter Balken durchgehen, bis hinten. Wie schaut denn aus? Da soll mich der Boden da erinnert. Ich glaub, da mach ich den gleichen, oder? Damit die Frage gleich mal geklärt ist. Der Siltstone wohl. Mein Mold, natürlich. Hab ich drum los, ich Depp. Ah, die brauchst du nimmer. Nein, wart einmal. Egal, brauch ich. Leg doch her. Ja, willst du weichen? Zeig das. Und do machst du schon einer. In den ersten Raum. Ich weiß gar nicht, wo's einerkommt. Auf jeden Fall wollt ich ein Lager haben. Und ein Schlafkammerl. Wo die Bunkerbewohner drin schlafen. Selbstverständlich. Da ist der Abschluss da. Möcht ich das so lassen? Oder schließt es ab? Ich sag, das schaut gut aus. Alter Mann, do mache mer's. Aber noch drum. Die Frage, bis unten einziehen. Meist die beste Lösung. So, dann hab ich noch immer das gleiche Spiel, gell? Aber Dachel brauch ich mehrer. Mehr Dächer waren gefragt. Und dazu noch ein paar Ecken. Oder möchtest du, oh Scheiße. Oder möchtest du die anders machen? Mit anderen Blöcken? Gute Frage, gell? Oder wenn du da, wart einmal. Wenn du Brücken einziehst, dann kriegt er ein bisschen mehr Abwechslung. Oder En Stein. So, min Kumpel hot en schönen Stein. Aber kein Stonefloor, hot ma gesacht. Hey, Rastaman! Was hot denn do einer? Hot einer en ganzen Stein? Wahrscheinlich eher net, oder? Was sagt denn so Bücherregal? Ein Bücherregal do drin, ha? Dann hot des gleich en praktischen Nutzen. Alter, wie schaut des aus? Is des net geschickter? Seid ihr mal in dem Bunker? Do musst du jeden Platz ausnutzen, was du hast. Also, ich glaab, mir machen des so. Aber ja, na drum. Do, so mit die Räder. War die wirklich vonnöten? Oder will sie fast noch eins oben, hä? Für mei Dach. Weil do misst ich fast. Bei der, was hot ma gesacht? 15. Wenn ich do 14 herum hab, haut er des hin. Wie komm ich do uff? Der Weg nach droben. Des is die Frage. Komm ich do uff? Alter, do is Obsidian, wie passend. Drop do mi. Ich glaab fast, mir müssen oben Block oben, oder? Do geht des schön aus. Pass uff, provisorisch. Mit dem Stonefloor. Mit dem provisorischen Stonefloor. Ja, des Gute is, ich hab davor natürlich net getestet, gell? Eigentlich in meiner Testwelt. Des heißt, des wird doch en Feldversuch. Aber ma müsst, wart emol. Mir müssten. Na, Dominik. Do kummt die zweite Schicht her. Denn die zweite Schicht kummt e bissel versetzt. Hätt ich gsagt. Dann gehn mer nochmal e bissel obi, gell? Was möcht denn der? Das hab ich komplett tatsächlich. Und da krieg ich jetzt diesen ganzen Krempel. Geil. Medieval Brick Wall, wie passend. Neie Dieren. Die Treppen mit Teppich und Holz, genau die hab ich gesucht. Ein paar Kiwien. Ein Misthaufen, schön. Passt. Was möcht mehr? Hat die da drin, nicht, oder? Aber da drin hab ich's. Bumm, passt.